Аҟәатәи амузеиқәа арҭ амшқәа рзы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит, заа иаздырхиахьеит иҿыцу апрограмма. Аԥсны Аҳәынҭқарратә музеи аҿы аҟәшақәа ҩба, аетнографиатәи археологиатәи рҿы аусмҩаԥгатә еиҿкаахоит. Уи 19 сааҭ рзы иалагоит, иахьазы аҽазыҟаҵарақәа хыркәшоуп. Аетнологиа аҟәшаҿы иҟалоит аԥсуа музыкатә рҳәагақәа зегьы еизакны, ажәытәӡатәиқәа иахьынӡауа иҭҵааны, иахьынӡауа иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан иҳамоу зегьы еиҵааны, уи нас ахала амузыкатә рҳәагақәа анаҩсаны, уи иадҳәалаз ахаҭа тәашьа-гылашьагьы уарҳалқәоума, егьиқәоума, егьиума, уажәы зыӡбахә зегьы хыла ишәасҳәар иашахом, ахаҭа шәанааилак иаҳа ижәбауеит азыҳәаны, иазыҟаҵаны аԥхьа уи аҿы шәааиуеит, еиҿнакаауеит ани ааигәа иубилеи Вадим Виктор-иԥа Бжьаниа, археолог ду, уи итәы иубилеи абас маҷк иҳаҩҳажьит азыҳәаны иҳаӡбеит уи музеи аҵх инадҳәаланы иҟаҳҵап ҳәа. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ари аусмҩаԥгатә фышықәсоуп еиҿнакаауеижьҭеи. Сынтәа апандемиа иахҟьаны амузеи ҵхы ашҭаҿы имҩаԥгахоит. Уажәы аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа цоит. Џьоукы ашҭа дрыцқьозар, даҽа џьоукы ацәыргақәҵа аизгара иаҿуп. Амузеи ҵхы иалагоит асааҭ 18 рзы. Сынтәа ҳара ари акциа иахьӡаҳҵеит Дырмит иашҭа ҳәа. Избан акәзар, ишыжәбо еиԥш, ҳамузеи нас ауадақәагьы ҭшәоуп, аекспозициатә залқәа рҿы ауаа рацәа неир ишәарҭоуп, иахьа ҳазҭагылоу аситуациа ззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, убри аҟнытә ҳара иҳаӡбеит Дырмит иашҭа ахьӡҵаны, нас ари ихатәы ҩнуп, ашҭагьы иара иатәуп, убри аҟнытә ашҭаҿы, нас уаҟа аҟәардәқәа ргылахоит, егьыхоит, атәарҭақәагь ҟалоит, аха абри ашҭаҿы имҩаԥаҳгарц иара поезиатә хәылԥазны. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит иара убас уажәааигәа Москва иҭыҵыз ажурнал Вести аӡыргара. Уи адагьы иазԥхьагәаҭаны иҟоуп егьырҭ аусмҩаԥгатәқәагьы. Убри ажурнал аҿы, убри аномер зегьы, зегь номерк, зегьы Аԥсны иазкуп. Аԥсны аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аԥсуа поетцәа, аԥсуа ҿарацәа, аҿарацәагьы ыҟоуп, нас ахатәрақәагьы ыҟоуп, рҩымҭақәа уаҟа иануп, аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рсахьақәа уа иануп, Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҭоурых уа иануп, аԥсуа театр аҭоурых уа иануп, ажәакала, аԥсуа культура иазку абас еиԥш аномер ҭрыжьит абри Вести ажурнал аиҳабацәа. Ҩба ҵыԥх иҭҳажьит ашәҟәы, Жәлар рыбзиабара ҳәа захьӡу, Дырмит Гәлиа иҩны аҭаацәа, еицырдыруа ауаа ианаадырт, абри амузеи анаадырт, инаркны иаҭаахьаз ауаа иҟарҵаз аҩымҭақәа инрыжьыз. Убригьы дҳарбарц ҳҭахуп, ирзеиҭаҳҳәарц ҳҭахуп. Ирацәоуп араҟа иалкааны иҳамоу. Владислав Арӡынба ихьӡ зху амузеи аҿы аусмҩаԥгатә аатуеит 17 сааҭ рзы. Апрограмма иалахәуп Аҟәатәи ашкол хәыҷқәа, иҟалоит Аԥсны актәи ахада иҭоурых иазку авикторина, иара убас аконцерт ахореографиатә студиақәа Абазеи Амзаҿи злахәу. Уи адагьы аестрадатә шәаҳәаҩцәа ашәақәа нарыгӡоит. Амузеи аҵх амҩаԥгара хықәкыс иамоуп амузеиқәа рыбзиабара рылааӡара, аҭоурых разхьарԥшра. Ари амш аҽны адунеи зегь аҿы амузеиқәа аус руеит хәыда-ԥсада. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.